Baagi le dikgwebo tseo di mo ditshitsing tsa noka ba Bloemhof le Christiana ba malalalaotswe dipula tseo di tsweletseng mo ditikologong tsa Vaal River le go bulwa ga methamo ya metsi a noka a bakile go tlhatlhoga ga seelo sa metsi mme fela baagi ba re ga ba na le tshogo lepe la matlhotlhapelo. Mme batshwari ba ditlhapi le bona ba amegile. Noka e tletse thata motho a kgone go tshwara le tse dintle tse di ka go neya madi. Tshwara tse dinyanenyana batho ba ba rekisang tlhapi ba gana go di reka ka ba re di dinyane a dina praise. A e tletse yana go kotsi thata ka gone metsi a matla thata ha tla wela a tsamaya ka ena boela. Mmasepala wa Lekwate Mane a re go na le malapa le mmalwa a nnang gaufi le Vaal River mme ba setse ba fudusitswe. Di re affectile thata di-floods tse jaaka masepala thata balemi ba e leng gore ba latlhegetswe thata ke masimo a bone le dijalo tsa bone ka ntlheng ya di-floods tse ka ntlheng ya gore ke tshwanetse ke tlhalose gore bontsi ba masimo a setse a shutisitswe kgotsa a destroyilwe ke one di-floods tse jaanong seo se ira gore le botlhokatiro bo nne go godimo thata. Dipula di santse di tla di rwaletse mo malatsing a tlang mme tsholofelo ke gore go seke ga nna le morwalela wa go tshwana le wa 2010. Mpholepedi wa dikgang tsa SABC gaufi le letamo la Bloemhof le Vaal River.